Ad ken-nhuɣ ihi, ay atmaten, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, i wakken ad tsebbem lǧetta-nwen d lɛeqliya-nwen am wesfel yeddren, zeddigen, yeṣfan ara iɛejben i Sidi Ṛebbi. D tagi i d ṭṭaɛa i yettṛaju deg-wen Sidi Ṛebbi. Ur ttɛanadet ara lǧil-agi n tura, meɛna eǧǧet Sidi Ṛebbi ad ibeddel ixemmimen-nwen d lɛeqliya-nwen, i wakken ad tissinem lebɣi-ines, ayen yelhan, ayen yeṣfan ur nesɛi lɛib, d wayen akk i t-iɛeǧben. S ṛṛeḥma i d-ittunefken, ad iniɣ i mkul yiwen deg-wen, ur ssimɣuret ara iman-nwen, sqenɛet s wakken tellam. Ddut s nniya ɣef leḥsab n liman i wen-d-yefka Sidi Ṛebbi. Am wakken nesɛa aṭas n lemfaṣel di lǧetta-nneɣ, meɛna mkul yiwen si lemfaṣel-nni s lxedma-ines. Akken daɣen nekni, ɣas deg waṭas yid-neɣ i nella, s tdukli-nneɣ nettili d yiwet n lǧetta di Lmasiḥ. Aql-aɣ merra d lemfaṣel gar-aneɣ, wa yuḥwaǧ wayeḍ. Lameɛna di ṛṛeḥma-ines, Sidi Ṛebbi yefka-aɣ-d tukciwin yemxalafen. Ilaq yal yiwen ad ixdem ayen i s-d-yefka Sidi Ṛebbi akken ilaq, s wul d liman. Ama d axebber sɣur Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ Iqedsen, ama d leqdic, ama d aselmed neɣ d nehhu. Ilaq daɣen win ittseddiqen ad iseddeq mebla ṭṭmeɛ. Win idebbiren ad idebber s ṣṣwab. Win ittḥunnun ɣef imeɣban ilaq ad iḥunn fell-asen s wul-is. Ur seɛɛut ara sin n wudmawen. Ḥemmlet s wul yeṣfan, kerhet ccer, ṭṭfet deg wayen yelhan. Sɛut dayem leqder deg wayar-awen, sɛut leḥnana. Myeḥmalet s leḥmala n tegmat. Qedcet ɣef Sidi Ṛebbi s wulawen-nwen d wayen yellan di tezmert-nwen. Ẓewret, ur ttilit ara d imeɛdazen. Ferḥet ɣef ddemma n usirem i tesɛam. Sɛut ṣṣber di tegnit n ccedda. Dɛut dayem ɣer Sidi Ṛebbi, ur ḥebbset ara. Ɛiwnet aytmaten-nwen di liman deg wayen uḥwaǧen. Steṛḥbet s lferḥ s wid i d-yettasen ɣur-wen. Dɛut s lxir i wid i ken-ittqehhiren. Dɛut s lxir, ur deɛɛut ara ccer. Ferḥet d wid iferḥen, ttrut d wid yettrun. Ur xeddmet ara lxilaf n wayar-awen. Ur ssimɣuret ara iman-nwen, meɛna ddut s wannuz. Ur ḥettbet ara iman-nwen d wid yessnen. Ur ttarrat ara ttaṛ seg wid i ken-iḍurren. Nadit ɣef wayen yelhan zdat yemdanen merra. Ma yella wamek ara d-yekkes ɣur-wen lehna, ilit di lehna akked yemdanen merra. Ur ttarrat ara ttaṛ ay imeɛzuzen, lameɛna eǧǧet kullec gar ifassen n Sidi Ṛebbi, d netta ara ixedmen lecɣel-is. Atah wayen yuran di Tira Iqedsen: D nekk ara yerren ttaṛ, ara yerren mkul yiwen ayen yuklal, i d-yenna Sidi Ṛebbi. Yura daɣen: Ma yelluẓ uɛdaw-ik, efk-as ad yečč, ma yeffud, efk-as ad isew. Axaṭer ma txedmeḍ akka, am akken d tirgin ireqqen ara tesserseḍ ɣef uqerruy-is. Ur ttaǧǧa ara ccer ad iṭṭef amkan deg wul-ik, i wakken ad ixdem lebɣi-s. Lameɛna, ɣleb ccer s lxir.